No. Damsel in che tan no. Nang bia kisa diu vang ha. Ha val jing. Ka lungset. Nang ti le nom tah in kichol ding a. Na chate ka genthei na diu. Mun don lai a. Ano? Ano? Lang bu ka mai lang bu. Lam si ante. Kachun ngai o, kahin ngai. uve, hi leiset a mel din na lom poi. Singsung ngei cheng nei lungsun jing u hi. Ka dou jou pouve, o ka chun ngei. Na dam laiya na thilpha bol ho, singsung cheng lungmit in alang e. Khanlouna gam ma kimu na ding, ka hin jui jing e, nei vailhah nau. Ichung thangvahna konin panga, Khamjang phatna ding nei taopi jing un. Na toi don cheng le ka jon ka lhah ve. Nomin pa koma choldo mai ta. Ka chun ngei o, achom ta ngei je, hinla Pathen thilgon ana hi. Khan kit louna gam lhun theina ding, ka taonau nei sanpi o Pakai. Ichung thangvahna konin panga, Khamjang phatna ding nei taopi jing un. Na toi don cheng le ka jon ka lhah ve. Hung su di chu. Tuni kho a hung jouse, hung topi jouse, boncham Pathen phatthei boh tauhen. Mami hung lhung tai. chun phanjan te chu baina chu kum thah Chapona te nga ko. Ahile, mam ni a chun, en khat ni a chun, Loisen in anu ahung tu ding, akile kit ding. Chapang ho exam lai ma ahi. Ahile, itan gei hi phalom dinga kigen lou ahi. Ama hi aita chu adammo jing ahi. Ahile, tan gei chu phan kiti chu koimacha hin iginchat, ken jong kaginchat. Lou ani a dam a, lou ani a ti a, jingkah lha a lou ani ahi. Ahile, jan ha chu, louna kakivet ding ahi, tia nakivet ding, nakivet na phai phai kati. Bazar lang chu gapha a, gatot ni a jong chu gajoh kit nalai. Chutia chu che a, apang che a, auto kakilah kache le, kakilah nang che jing in kati. Kakivet le. Blood test an bol uva ahile, lunglu he ti. Ahile, lung jong chu an khai. Nilhah a, Loisen in, aga pu kit e. A upa chu ahile suna chu adam lou. Ahet phat na chu phone aga bol le, ama tohna kona chu ma. Chutia chu hung kisumsah uva ahi. Kalunggel dan a chu kei jeng jong chun, iti behseh dinga chu kagel lou. Jong chu tuna chu kache suh a. Kalhun a chu la khoi a la ti jouse chu dak chu hel jeng in. Aman la asai atin. Atul ho apot le. Akeng ho jong chu ga ve le man cheh cheh jeng. Ahile, aman in langa che dinga som jeh a chu kei jong chun auto kaga hol in. Asun ma chu kinei lou ni, asun themkhat beh kinei lou, kache le themkhat chu kamu. Ahile, auto kan la, alouna, ti kit de tai, ti kit phat na chu kagin, aga doh le, doctor nu chun, lou in langa nahin pui diu ahi. Alou in langa chu, kapui kit uva, ahile, BP ma chu avet uva le, BP jong chu la lou ahitai. BP jong chu doh thei lou ahitai. Ahivang ama chu papa uva, achan gei hi dinga kigen lou ahi. Ajeh chu, ana ngai dan a kigel a, chan gei phalom dinga koimachan kagel lou. Ahile, blood test bol kit ding ti a chu, Loisen in, hung pu kit na, kaga lhun le, kakeu thei lou. Iti chu ahi. Aizawl a chu, a doctor ho kavet man lou tai, ahivang a chu langa blood test kibolsah pa chu, kati kai cha kadoh ahi. Ipi mong mong ham kati le, agil dong ahi ati. Ken le, tinu nat dong ahi chu. Ati ho chun kihe lou, aman jong ahe lou. Ti chu ahi. Ti ahi chu. Ahi dan khat chu kaga sei hin tin. Ga ti sei hi le. Ihet lou diu ahi a chu. Ga sei. Lou sei ve na le kiphat lam ga sa um jeng in sa in thang kusung ni ti lou in. Aman a jeng a jong chun. KBA lamkai ho, tuni ho, pastor ho, ahin, ken la, ajat khat chan jong, ahung jin, ading chet jing jin. Kagel gel a ahile. Kajah le, kache in. Sei ding jong ke in. Tute chate ga ti dinga chu, hon jong, um hoi jong chu, kiphat lam dan dan jachat jong um in. Kiti be he na mong vo ti a, koi loi jong chu um in. Jouse kagel le. Katna ding jong sei ding jong kahet mo leu jeng e. Houlim ding jong kama jeng hi ti chu. Jong khat jong kasei thei lou. Eiho pao a dinga sei thei pen a kakipah e ti kalval jong kasei ding jong chu umlou jeng a ti mai, mai, mai chu ahi jeng e. In langa ho ding jong kaga gel thei nalai. Sei ding jong kahet lou, kot ding jong kahet lou. Ipi gel a pha, ipi a, hoilai a pan a go ding ham ti jong kahet lou. In langa tu le be ho jeng lou, imacha jong. Thu jong kapeh thei lou. Ata chu mo lungdon jeng hi. Hitabang kichang in tu ti a jong tu le tu dinmun a kigel lou a ki ahi. Chu jouse chu kagel a. Kapao thei lou le, ham thei lou le, ka a. Nungsang ding hinkho jong kaga gel kit na le, imacha lunggel jeng jong kahe lou, angol sanga angol a, kangol kikah a, angol ki. ti thei mai mai jing. Insung mi, koi mi, ma dom cha, ka sung mi, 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 yel sung mi, koi mi, na sung mi, dan ta, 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 ta. Nang be hai no. Tu ten cha ten to pi ve. Hichun tuna boina jong kasei inlang, loipa hin chate hin tohkhompi chengin, nangma lungdam sang a na kahung ni lou hin, ipi hoitah le hattah a kilhah thei na um hijongle, lhingset a nasa a, na hi nangma lungdam sel a nasei ding hin tin. Chule loipa hin, tohkhompi loi le pai cheng, sum le pai kimanchah dan hahsatna ho, ikimuto, ikihetto soh kei u hin. Hichun nangman jong, thingpoi, lasa me tin jong gel in la. Loipa Lamhen, ama hi, alai a, Kuki region a, loipa khat ahin, tin le achapa, chuti ma ahi. Hijongle hoitah hi government hi ikipoh jou uva, Kuki region hi hat jou hile, kani hen lang nui ni hijongle, haosa upa hin le tohkhompi cheng hijongle, kidopto a hoitah a kiphokhu ding bol chu ahi. Jong chu dinmun hahsat jin ti lou bouvin, aselam le ahoi mo lang hi pon tin kingailutna joh a ikisan uva, kithoh khompi nau, kilhah nau, tin, poi hijongle, ipi apha hi, ngailutna, kidahna jal chun, pon khat jong hi akhu kit in tin, pon khu sunga chun kitoh khompi cheng jong ga ding mun, ga khu ya hin, chu ga khu. ham ti le, pon jat jat ti jong hi, jong um nan ti hi jong le. Ngailut jal a chu. Kilhahna kan bol ding ahi. Salam bol ta. Are u pu le lamkai pu. Thusah jong hin tin tin le, ngailut lung jal un. Ni pa ham be pa ham in jong ni. Ngailutna ni tai ga la tu hi. Ko le. Be pa ham. Be pa hin ma hin. Ni jong le phai jong le hin se na chu kingailutna kisan tu ding. Ani, ipi le, iho, government dol a, khompi dol a, phat man a, chan chu, a chai ta. Hello, kani hung ta chu, ka ho tang kha be, min ko ko ba. Jani lung ni lai jo ba. Sun lung ni la no nei tia. Duai ni nei ho lo ma. Ka lunggel atam, ka seinom jong atam, alungnatna jong atam, kei lungnatna jong atam, ahivang chu ka sei lou. Ka poh lel pen ta ka na. Tu ka kum lha khat lha ni kei ka tha aum pon, ka chat thei pon, ka dam ji pon. Ka chat mo a in a ka um ji a sun teng le ama um lou jong le. A in uva ka che a phone ka kicha a. Fan ka kilha a, alhung uva tongkham khat ka kikham a. Ka ga hou ji a. Nom ka sa behseh jeng e, na in uva ka changseh in ka lum e, ka ti na bang le Thangminlun nu aum le. Thangminlun nu toh ka he ka ti, hita chu. Hinkho ka na man a. Jingkah nilhah itih phat lou a, phone a ka kihou ji. Anat hi, ni li ni nga lang hi, ka luchang ana jeng e atin. Ken jong, luchang seh seh na ahile dam khat ka tin. Ahipoi Thanglen pu ne, Elvis in lou khat atin. Aphat pi le jeng chi hinen ka tin ka pi le. Chomkhat jou ka che a le ana lum in, iti pha deh lou ham ka tin, apha hi be atin. Ka che kit in, ka lil sasa chun. Phone ka bol kit in, ka nao, aneupa kit neipa koma khun. Na lou, luchang na lou chu um nalai ham ka ti le hi, nge tin chang khat in he lha nang hin choi in. Na nu lam hin he sa u te luchang ha thu li behseh ka ti le hin choi in. Lou kon di ka he in chapang ho ka thah seh na tin. Chapang jong ka mu jou lou tin kei tah ka che kit in ka lil pum pum tin. Ahile chi hin kit in ka tin. Ka hin dalha. Ka hin dalha a. Ka ga vadoh kah chu iti kah cha chu. Boisen in hung pu mang ham. Nilhah lang hi hin, thi thing in in hon he no ka mi lam jong. Nilu ke hung gei kit tai hin. Ka lung adong behseh thilha bang. Tu ta in a ka dalha chu le em ka ti. Tun ka koma um e ati. A chomkhat jou phat chun ka dam poi ahin tin. Ka kho hung sih kit in ka ti anom in, in lang ka jam tai ahin tin. Akal chu chomkhat jep chu ka kihou lhon lou ahin. Nilhah in machine chang suh di themkhat, beng thum beng li aum in. Ka hao beng ka kipei kai sa. Ka ga he le. Ka phone chu beng thum na a ka koi le. Chomkhat jou phat ka ga kihe le. Avah sen ka phone chu ka ga ve le. Nei lam akisun in. He, ka te in hou hiti jou, ui, piang khat vang hite, de he, ka te. La jong lang machine chu the thu ka kihou thei lhon lou. Alanga chang thang ve du ka khut na ka cho su ka cho to ka chang sia. Avai ei lo pe di jong um lou. Ei thun khel di jong um lou. Kiti mo ta ul tai le lu na ka um pet ta chu i hin hu ahi. Ka la thei lou phat in ka lung a theh behseh in ka heh chai chai in. Changvai mang lu tup lou chun ka lhai doh in thamhao te toh ka kikah a khun. Ka ga phone le. Ka phone, ka phone jing uvin khat chang ka phone doh hi ve. Ka dam poi ahin ti tan. Kong ka lung a nom thei be in lha in phone ka ga bol le. Ito na ba am ka ti. Ka lung a dong e, ka lil cheh cheh jing ahin tin. Chomkhat jou phat in ka ga bol kit le. Aman a la tapon. Boisen ahin le. Hin len ka nu phone ka tha de tai. Aning alai a kihal in. Ka u toh ka nao te toh. A keng meh loi, a khut meh loi, a luchang meh loi hitin ka um jing uve ati. Ka lung a gim behseh jing in kei jong he, ka ti boi, na chang seh uva. Mi na toupi diu beh jong um lou ham. Um lou hel jong le nu ben teni beh kou in lang. Um ta vang, na pa beh jong kikou lou ham ka ti. Ahin, a pao lel lel in, hung khoh lou le ahin ti. Ka eu jah jing. Ibola hung khoh lou le ti ham. Hung di hi chu le em. Na kou leu ita ham ka ti. Jing khovah a kal chu ka nga lel le jing ka ne. A pao mata an che di tam ka ti ana che kit hi lai. An ne jou ven ka mu in. Ken na lhun di tam na che di tam ka ti le na um na lai ka ti hel kai va re a ka che di te. A chu ti chun um den ama ka hou thei tapon, hou jong ka hou ngam tapon. A le jan ni lha in. Ahin sei khoh cheh cheh u le. Kei la ka kidat thei pon, kei che jong lang ima ka bol thei lou den. Ka mo ka di pon, ka sei doh nom lou vang. Ka monu a len nu, Thanglen nu ho. Aning he poi nangin. Lamlun mang ti min lang. Kipoh sa nang lhai jeng in na nu lam hi ti he, ti min. Na del jeng de ha ka ti la ma jong chu. Tapang ning kihal ho vang he nu. Koima kijen toh ka na he he atin. Chak chun ka lunggim cheh cheh jeng, ka ning kihal cheh cheh jeng. Ale, a del jeng lhon le mani le. A vang a hum di lhon pon. Ka lung na, na pen ta se. Sopi bei lheh lheh a ka ga gel le. Hilai phaijol khosunga bon chai sopi hin. Khosunga um hen lang hile. O, ken jong ka khut mu be ka nu. Ka naote ka u ten jong a lim be a mu di. Kol gam a chang se a. A chate a tute toh ngol thit thit a. A topi di um lou hel a jan kholou na ama. Peng khovah a kiseh khovah. A chate mit khat jong sim lou va. A kijen uva. A tan geija kol gam a um a. Ka husa jong a ja talou. Koima cha husa jong ja talou va. A tan pet a chate jeng jong um lou va hat nu le. Thangminlun ham mani le le um lhon e tiu. Ka bou jang na behseh jeng e, ka thoh lel val jeng. Ajeh chu keiho insung hi numei li ka hin. Numei ho hi iti le hou thei lou ham ka naote sese kichai jeng. Tun kei ka chang sese ka hitan. Ka lunggel seina di jong um tapoi, boi ka ga ti le. Ama ken ka kapi thei ta chu la, kei ei kapi di koi hi di tam ka, ka ga gel. A chate tute ka mu le ka thoh le le. Jeh hin ka lung hi adam thei pon ka ka jeng hin. Thei mo nei sa hi be uvin la. Kei jong ka ka nom poi ka lung let nom hi. Hijongle koima ka taimon ahipoi. Sopi bei banga ko langa. Ui thi a thin thi ti lang ka ti thei e. Ajeh chu mun chom ahi ta jeh. Chuna ka sa behseh jeng in. Tuna hung kikhom jouse khosung mi jong ka sopi nahi soh kei uvin. Ahung ho jouse jong ka sopi nahi uvin. Pathen jal in nei um uvin, nei ve uvin, nei lhilunpi uvin ka kipah dan dan hi. Ahivang ka kipah e ka tin jong ka kipah jou poi ka sei jeh. Ka nao genthei tah a mi gam a peng peng a. A u a nao khat beh in a khut mu jong ka nu thei lou hi. Ka thoh lel in ka thoh jou ji pon hijeh a ka kitim jou lou hi. Nei ngaidam uvin lang ka khelna jong. Ahung kikhom jousen Pathen min a nei ngaidam uva. Genthei hahsa lheh jongle jong. Hiche kin hi kitup kei a ichai theina dingin pontho tah in pang cheh u hite ta. Kahin tin kit nahi ve ka kipah. Chomkhat set kana kisa, kana kiloikhom u ahin. Ama jong hi akham kham a phat seh le houin ho hung thei hih jongle phat khat khat le, akiman khom jiu ahin. Tuni phat in hi ama lungdamsa chunga, phat mang thei dinga Pathen in phat pha eipeh jal in Amasapen in Pathen, Pa Pathen thangvahna kapen. Ahung ho jouse jong, Jalukie a kona kana kiloikhompi u ahi jeh in, ama jal in salam nabonchauvin kahin pe e. Tuni phat a hi, tobang phat hi, koimacha nadei lou, anop lou, hijongle ichung cheh uva chun hung lhung dinga Pathen in phat eitepsa ahi jeh chun, tuni phat in jong hi, laiya sopinu hi tobangin ama jeh in tini kiloikhom un. Eiho jong nikhat nile Pathen in phat eitepna nikho le tobanga phat ichan tei diu ahin. Mi up thei a um diu ham, kangailut nau, kavetsah nauvin Jalukie a kathei khamkham un. Pon dum khat chu kaga silpeh nom un. Ama chunga hi, ajou a, e u chun aga seng, keiho jong jana chu group a Boisen in ahin seiyin. Cheng khat ga, themkhat, cheng khat cheng ni ga sei be leng. Group a ahin sei chun ipi nat ham tia kaga doh le dengue ahi tin ahin seiyin. Ale avil dia chu keiho jong kakigot uva, kakitem gom uva, kache u le lamkah lah chun aboi tai tin ahin sei uvin. Keiho jong chu ama kamcheng jong jaman louva, kakhamkham uva gamla tahtah kium jeh chun kadel vang uva hi, ahi kamu man lou ahitan, kakiphalam lheh un avanga, aphat hi akihet thei, ahet kihet them thei lou jeh chun, kana nang man lou ahitan. Ipi hijongle, ama chunga kathei khamkham uva kaga bol thei u chu pon dum chu kaga khuhpeh nom u ahin. Tua Linda in hin choi in tin, pon dum chu ga khuhpeh ung katin, Jalukie a nu houbung um khamkham ho. Kathei khamkham uva ngailutna jal a kaga bolpeh u ahi ti chu, houbung mi hin insung miten neihetpeh diuva kaga seidoh ahi jinge, seinom tam jongle, kaseina lah a seikhel, seival um le, nachung uva ngaidam kahin thumin, seikha ho Pathen a dinga hi ikikatdoh jing uva aphat hi eitepeh lou jeh un, iti a ilhun diu ti pa hi ikigeldoh jing diuva chu kaga seibe lap ahi. Hin choi. Pon chu ga. Oi, khonu. Tu jingkah lamang to Jalukie a, eini lim som a kache hon a. Bazar na kaikhompi u kahin mu a. Hinla nang le kimu talou. Lama koma kasei le. Ei pu pai pai a na no. Then, aban Jalukie a, che kiting kingaisel me. Thom hao le. Na bazar kaikhompi u kimu a, nang kimu talou. Che lim mun. Then, git val jeng e. Damkot khut thu thim noi ja. Khopin kimvel ji. Anu, tuni khon loupi ding e, na ngailu cheng mi tamtah bing kikhom e, ven. Tam e. Suniva hoi nom a di. Leiset huipi nun kit louna. Video hin be lang video. China kin koi be ni. Hinla Jesun eipuina. Mai su thai se nge. Sun ni va hoi nom a ding. Leiset huipi nun kit louna. Pu jong ka keu kha behseh hon lou ahi. Kani hoilang na pha di ta tu ta. Hule in langa nung doh got hai kati le. Hi tuni lha hung doh hi ve tang ka um di chu ati. Parking lai ta khu chomcha khat cha ka ga kiu lon ahi. Nidang chu hen lang le, hou jong kihou lou mai thei. Hitabang dinmun khat Ahi ding jeh a jong hi. Ka lungthim khat na chu. Ga hou lou ding chu nom kasa pon. Kei tua ka che da tan hung doh got ham ti chu. Chomcha khat ka ga kiu lhon in ka hung doh lou dei ka ge dei. Jing kit lang teng le ka hung doh dei ti chu ahi. Ale sa chu dammo pai pai ham. Mam nia jong chu lai a hi. Um na lai a hi. Khosunga hi. Adammo thu neo neo ho chu sei ahi. Hiche kah sung sese a chu. Nikhat nini sunga hitabang dinmun ato le. Koiman jong, khosung mi ahilou le, insung mi hon jong kihetpi tah lou ahin, adammo chan gei khat na, chan gei hinte ti jong chu kigel pha himhim lou ahin. Phat le chang lou a tabang thu kija le. Lunggel lhah lhopna kikah chun lung na jouse gel le kilhah lhop jengin imacha sei ding beh jong kinei pon. Tuna jong olmo tah jong le gari jong kimu vah thei kit pon, jingkah matah jong lhailut ding ti chu kigel le. Mi gari avah le khi jeh chun dei bangin. Kihung vah lut thei pon, pastor pa te ho, jing kei a ka kingaisah kit na, amaho gari a chu kahung, Seilam te ho gari a kahung vah lut ahin. Hichun hitabang dinmun, insung miten, ka tunau chunga, khosa kholhanga, nu le pa, pi le pu chengin ngainatna nei ding nei uva, chan geija neihin del lut uva, ka genthei nau, ka lengvai nau, ka lhisona ho, neihung lhamon uva, neihung chikina, neihung jaopeh jeh uvin. Ka pang pen tah jong leng, insung mi khat hina dolin, nabonchau chunga ka kipana sangtah ka phongin ahi. Chubana, insung miten jong ti ho jouse hi, makhova i to diu, i chan diu dola umsa Pathen in thilgon dungjuiya i gel uva. Lungnatna val, lhasetna val a gel louva. Pathen thudol a i kilhamon uva. Hitabang hi Pathen in phat ti dungjuiya chan diuva i peh u ahi ti hi. I kisan mai uva. Ha bol a i kibol uva. Lhasetna, muisetna, ahilou le lungnatna val a louva. Mi hi chengin, sopi u le nao, pi le pu, khosa kholhang in, i chan geija i gentheina ho, i kithopina ho, i panhuna ho, i lhamonna ho hi, i geldoh uva. Kenge, koi a kingai lou ding, kilungset lou ding, kit lou ding, ki um ding ham. Hijongle, chu jouse chu gel louva. Ka jong i ka diu ahi, hijongle, tu ban teng le lhaset val ho hi bol talou diu. Pathen a i kingap uva, kilhamon diu ahi ti chu. Chapang pen jongle, kei na upau hina dol khat na, themcha khat insung mite ga lhamon diuva chu themcha khat ga sei hinte. Mihem hina in ken jong ti ho jouse ka ngaito ji ahile. Lungnatna chu gel a, lungnat um tah hin, imacha kiti khat ti ga ti a, ga kithopina thei, ahilou le panna thei man jong chu akinei pon, dammo lou in a nana thah lut u chu hitabang dinmun a hung chu le nahin hetsah u le ti bou chu ahi jengin. Hitabang a dammo na a lou lai chang khat chang ni ti tabang a ga pankhomna ding phat jong chu um tapon. Tumasang sea hi, ama hi mi lemlet khat jong hin, khosung suhal khat jong hin, gamsunga jong hitabang a chu lhai tol le jing, hoi lang lang pha hin, tuni hin ka ngaito ahile, hitabang khat. Olai, ana sa ham ahilou le koi tabang. Aboi am jong le chomlut jeng thei ahilou le lhai tol le jeng thei. Tahsa dol a ka ni nu hi. Tuna leiset hinkho hitabang achan jeng hi. Ka ga ngaito le lungnat um tah ka san. Hijongle, kilo thei kalval pon. Pathen phatsah dungjuiya tuna hi Pathen in nahinkho alah tah jeh in, keiman jong chapang pen jong leng, tunin imacha thilpha peh ding, bolpeh thei nahi jong leng, nanaopa hina jal in, tunin vailhahna kamcheng khat hijongle, kasei lou a le kalung ol lou ding ahi jeh a chu, tunin Pa koma lungmong a nache tan, nadalhah insung mi cheng chunglama konin nahin geldoh jing jeng un tia, vailhahna a themcha khat kaga sei tante. Hung kikhom cheng nei ngailutna ho, nabonchau chunga kakipana kaga phongin ahi. Keima phat man chan chu tante. Pastor ho jong um chet chut uvin, tile sa a lhanga, houbung lamkai ho ahin laiya ho hin i um sau sau uvin. Hijongle program a hung chun dungjuiya chu alhasan pen hijongle keiman hi phat ho jouse Pathen henga lhanna kanei ding ahi. Abonchauvin la hon jong lungthim cheh a Pathen henga taona hin nei tauvin. Ei lungset, ei ngailu uva ka Pau Pathen. Ka Pa, ka hinkho hi nangman nateptohsa, nasuhtohsa, khel theilou dinga. Ama kona kikhosa ta hinkho mang a kahi le, mihem chu idam tengle, ipet pet in, idei dei in kikho nan tin, tun la gel jong kahe ta hi. Achu teng jongle mi hijat pi, keiho lungset ngailu jal a nung kikhop uva keihon imacha le kibol jou lou u, imacha le kinehsah jou lou u. Hijongle Pathen in lamlam eigonpeh uvin tin, tua ama ati ahile kei hin hoilanga i kati diu ham nang kihet mo leu khop hih in, eile ima le kisei thei tapon. Hin akihinsah thei tapon. Kamitmona chan u le kahatmona chan uva, achena ding khat a jong kihei kon deh a, chomba le khat a thil eibolpeh jiu mi hi. Ahivanga mi banga jong hatna jong hilou, lhai tol le le a jong hideh lou, chan geiya lungset ma. Ahivanga keiho hin kapoh jou lou uve a. Nangho jong hung kikhom jouse jong kajanau kapeh in, ama jong abei nungsang jongle kalungset kangailut kajana vetsahna kahoulim hi kanaoten jong nahethem diu diu tai le. Nangnu jong abei tai, keinu jong abei tai. Insung ivet kit na ahile, kei angol pen, nangho sit um pen tah. Ahile, so hin kihet kit jeng uvin lang. Nang jong thilpha hin jin lang, ahoi hoi nan hung che uvin lang le, kei chu eithai min long leu chu nangho chu ahina banga nahi uva ahile, kei chu kakipah a jeng e. Hitabang lunggel khat chu kasei doh nom atai, khat chan kanu kamu thada deh lou piu. Aman eimu thada deh lou piu. Keiho kathemmo diuva, kahou nom lou diuva bou, eihou deh lou e. Kahou chan uva, eihou uva, kadei dei, kasei lou, abol jeng aman. Ka eibolpeh diu um talou. Jing nikho a kona kakidon pan diu ta. Ahile iba kilo doh mihem chu, koi chu la, ahing jing jing ding chu umlou ding a. Jong le gel le keiho insunga ucha hi. Kahahsat dan dan, kahahsat dan, kagel a ahile, akihouto i jong kahet mo leu kit diu va ama ta. Hiche iti khong kigon uva, iti khong kihou diu dan Pathen thu thu a ingap kit ding tan tin. Hatmo, thinglel lhasam hi jong jong kanaote ha, kanute ho, kapate ho ha, kajite ho ha hi. Thil um ding dan hi. Tua bou thil kicheh tah thu sei ding a um le, ani kicheh cheh a, kisei a, hoitah a kingailutna uva, insung kipui uva, koima cha insung jong hi deh lou. Paone insung jong, kei insung, kei insung jong, ama insung, Lal insung jong, ama insung a tah a kivaipoh lou uva ahile. Jou teng khonung teng eiho hi imacha imat lou diu pai ti hi. Kaga sei nom e, nuna lhasetna lah dan tin man kipa selin, ajun ding kijot tante, jun tante. Nei ngaidam in, natu nacha khanga, tia ne, nangailut jeh a, school nakaisah. Keiho imacha hilou ho ne, nei lungset nei ngailut ho kavet le kidang in tuni jong imacha sei thei jongle. Tuni kakipah uvin, thina hi jongle, khosah kholang ho eingailu uvin, eikhosung mi hin. Nei lungset nei ngailut nau kidang in, imacha kihot le thu dong kanei pouvin hi. Nangho nei ngailut lou le, bang kon ei ngailut diu ham, ti chun gel uvin lang. Tua ban jongle, Ichan tu jong le van sanga, hoi jo pha jo a nei ngailut diu va kahung tao e. He ni, nangin la sei in, imacha kei jong kalunggel jong kakisei doh thei pon, tuni hi. Sei lou ding kati le cheng khat beh kasei lou, kanop lou jeh a kahin sei hin. Tuni phat na hi, kagel a kangaito a le, nathi vang jan khovah hi la, thi lou bang kagel in cheng kagel le kalung ana in. Nanghon nei dalha le keiho hi kati lou tam o, he ni. Ta thei boi. Sei thei jong le cheng khat cheng ni sei na kasei kit lou nei ngai le kata kong tao he. Kapatai atin ahin, hitia chu umin tutia hi Boisen koma a oldoh ma le kapuidoh in katin. Aman jong ahung puidoh in, Jalukie lang ahung lhung tan, ahung lhun a chun kei natonga kache in, kaloipa bike a kache in, ken bike kapui lou, kaloipa bike a kache hon jeh a, ama in a pat a chu ka inkote hin bike a kanaote, kachaten eihung lah jiu ahi in tin. Thangminlun ahung in lou jong in chohpeh in lang, iti ti ho ipi phem hin chon atia, keipu toh koma ahin hil le. Atupan athil sei ho sese chu hepha talou, chohpeh talou hitia chu kahung kitoh auto a che hitai ma. Auto a nache a, ana kivetsah ahile. Thisan hi nivei ana lahpeh leu hiche chun akhohetna pa hi themkhat hung lhasam in phone kabol a le naphat inam kati. Ama lou in che jou a chu Boisen hin phone in bol in. Phone in bol laitah ka phone chu call hon aman kit. Aman laitah u hi kit le ka pick thei vahvah pon, amaho jong thuboi a kihou hi jeh u chun ka pick thei pon ahinla. Akihou chai phat nu ka le call le ipi dinga phone ijat vei min phone nabol le nalah lou ham eitin kanao in. Call hon phone aman jeh a chu thukhoh sei jeh uva kalah lou e phem kati le nu ale le khat nung tete ngai ati phat in. Kei jong chun gangchel in asei sei a chun natoh jouse chu sep lha a kaloipa koma natoh thei le natong le natoh mo jong le ipa kilo hente kahung thei le kahung kit de katin jangpen a gari katol in kache in lou in a kache le changseh a nakitung a ve ding koima cha umlou changseh a chera nakitung in kakhop val jeng e ti. Lephat na ken jong lou ipi pi ngai am tia lou in a kalahpeh a. Kapui lut in tin lupna kalupsah a lou kakhaipeh uvin. Lou kakhaipeh jou uva chu kanao kapui kit in Boisen ana umpi in lang kei na katong kit in kati katoh chai teng le. Katoh mo chu katong chai pai inge katia kadalhah ahi. Ahile nilhah a katoh chai a kahung kile a in a ana um uvin kei chun ol ol dam dam tante kati ahi. Lou ma chu ahin peh uva nurse nu chun ni 6 ni lang teng khu le a ol lou uva le hung kit uvin lang ni 6 ni teng le civil a hi doctor ho ka um ji tapouvin. Lang private ho a hung kivet diu ahi. Ni 5 ni ho le nung thei leu ati ahi. Atia phat eitep peh u ahi. Ahile jan hi chun, hitia chu kei jong chu na katoh chai a kahung lhun a chun kanao toh Thangminlun atupa hin atunu toh akithu uvin akhut le keng ho ameh uvin mai jap in ajap uve fan jong kilha a sa asa ati khoi le abon cheh a vot jing avot na vot adeh pang ho khoi jong le vot abon a vot jing ahivang a sa asa adeh pang a ti ulput in hitia hi sa asa ijap lou a jong le alel kit in lang chila kakisil a kakisil chai chai a bu kaneh jou a chu kajeng uvin akeng ho mai kamehpeh ji uva akhut le keng ho kamehpeh uva amai kasotpeh uva mai jap ma kajap uva hitia chu. Hitia chu kabol uva le nom asa jin ahivangin achate kakhop mu kagenthei u chu eivet kit leu eilungset kit uvin aphatai in eidalhah uvin. Aphatai ati kit jin kadalhah kit ji leu katen ati kit jin kalupsah leu katou de ati kit ji ahung toudoh kit ji. Katoudoh sah kit leu alum kit ji ata chu sul tunga ma ning khel jing khat veve le eideldoh ji uva potdoh neidalhah jeng uvin ati ji. Hitia sul tunga um jing ahi. Ahivanga chu kei chun hiti behseh a hi um ponte ti chu kana gel ahin. Hitia chu jan khovah a kahung kisinsah uvin khat gin langa chu amit neocha khat ahin singin nei imutsah teitei uvin i ham neilo uvin lang chomkhat beh hijongle nei imutsah uvin ati jeh a keiho jong atupa jong chapang cha bou in alai class 7 sim bou aman jong api ngailu. Jan imut le hila chu keini Keini pachan akeng khat lang gel a kajut un a, a Pathen in adeh pang na asah jeh a chu ajut peh a. Mai jap toh jap toh kop jeh a kanumeinu Lamtinning numei ahi jeh a ama ka imut sah uvin. Exam ma chai lou lai u hin ama hon jong. Chuphat na chun kho ahung vah chun kapa jong in langa pat a hung lhung in. Ama hung lhun jou a chun, ati ho ima jong chu angai ngai jeng ta, kamehpeh, kamehpeh peh jing jiuvin, abu la ne lou, ipi la peh jong la ne lou ahi. Chuphat na in langa nei thah doh uvin, in langa ka um ding tai, auto a kache ding, in langa nomtah a ka um a kakijen ding. Asaval jeng chu le kei a ka um nom poi atin. Ahi jongle na potdoh ding jongle kati uvin, auto kahol uvin, achedoh na ding chu. Chedoh dinga um tah jeh a chu, bu la ne lou, aman la kalel cheh cheh jeng e ati. Jeh a chu, nachedoh ding ahile katin. Civil langa kache in. Doctor nu koma. Kanu, janhi chun khanpui in. Lou napi ho chu imacha phatchompi poi, bu jong ane poi, tui ho jong adon nom poi e. Kahin lel ho jouse. Nei ngaidam diuva, kanaote ho, insung mite ho. Kabonchauva, katohkhelna ho jouse, nei ngaidam un kati a, nanga kahung tauve. Sei ding tampi kasei nom vangin, hatmo lhasam kahin kasei thei pon. Kasei khel, kasei val um ahile, Pathen min nei ngaidam un, keima phat man chan tan. Kina te ka sei nge. Ha tam chu koima ja lou. Oh. Ja lou te mi. Dei bang tang kho lim thei lou mai thei in. Nang le. Kei hi. Ucha mi 10 kihiuvin, ala an yo pen kei in. Kanu te keini ha kisin pen kei in. Kanu in alunggel a hi. Ucha mi 10 kihiuvin pasal ho. Khat beh in class 10 jou le tin. Hinla khat cha, ama kinepna banga khat cha nung. Kajou tapouvin, kei hile. Kou te hon sim jiuvin class 9 ho kidang ji tan kei. Ana an in class 10, kei hin sim in hile. Last final exam kin pia hile. Kou kong lolhing jou tapon. Aban kina ningkum a kape kit in. Ahinla, ahithei deh pon. Ama kinepna chu la kichai tan. Abana hi, atute mi ni kai kit in, Thangminlun toh Lamtinning, tua Thangminlun class 1 sim in. Ama hin, napa te la khat chan class 10 jou talou, atin. Nang beh in ha kibol na 10 beh jou in, ahilou a le kathi jong le kalhadam lou ding tin. Hinla keiho, ucha mi 10 la, khat cha la. Kajou tapouvin. Heno ni ngaidam in lang. Tua, tute ni. Keihon kabol thei chan uva hi, kahin sin diu hin, kahin bit diu hin. Tua, tun jingkah jong, lam lam a kakeini. Tua, eini lim kila sop ma kache hon a. Adam lai a kathi teng le, iji lim le sop ni tin. Kache hon a, lampi a. Na bazar kai khompi ho. Nupi ho kamun kavet le koima kam, nang la kamu tapon, lam ma kamun kasei na. Kave o nupi, bazar kai khompi ho kamu in, nupi lam tapoi kati a lam. Katei tin bai ko bai. La jo, jol ke kavet nang le, kalungthim dom thei tapon. Khom di ding. Tua, jol ke langa kakile, kina, ka um ding ong. Anom thei tapon. Ka kalunggel hi. Kadi mi ting cha kisun tabang a um in a. Ana lheh jing in, hinkho kaman ding ama bei a. Kho la i kap pot jong, i che le va le jong le, i lhun teng le kol hin bol. Ti, hung gei thim le kol hin bol a ta. I che le va le na, i khohsah jing kol hin bol. Ni khat jing jong hi, hi um khom jong le, hi o ja le va kol hin bol tei tei, hinla. Tuni a kona hi la. Na ong kisa tapon tin. Na bu thu sao jong. Ene tapon kei hin, ani open jong kahi jin, kisen sa jin. Koima ja bu thu ong kane nom jin, kanun bu thu ta kasa kane ji lou, nang thu ta sia kane lou de kati, ajo jo le mang han jin. Nang hi, ji ne jong chun, koima, ji nu nang thu jo lou de, tin kong katoh ji. Hita bu thu nom lou lou ji kanei tai kati, katoh toh ji ni le, kanun. Hiche la nei ta nei tang ati. Hita so, kidai lai ji. Tunia hi. Ucha mi 10 kina, mi ko kum vin ahinla, pasal khat. Manipur boi jia ma, Manipur gam a ma ni um tan. Tuni kanu jong, amu thei un tapon a. Tuni hi, amahon jong hung mu leu, kanu jong kipah ten ding. Umin titi kagel in. Hinla adang chengse vang lai a ka um uve hin ve in. Kathi teng le kalunga tou ding koimacha umlou ding tin hinla. Chaten tute kadimset jing uvin. Kahin it lheh jing uvin. Kahin homtho lheh jing uve henu. Tuni kahoulim hi achaina hi tan mo. Nom in choldo in lang. Khat khat le kimuto kit diu hi. Keima phat chan hin tan. Jong chang khat chang ni, ka houlim nom in. Won lou vai chu i soi. Tuni Pathen in phat pha eipeh jeh un, phat masapen in, Pa Pathen kathangvah e. Kei jong hi thusei theilou khat kahi in. Hia chu, ni gel thim mai diu ahi jeng in. Phat masapen in. Oh, Chaplin pa hin. Tunia, hiche, kaloinu chunga. Amaho jong avel a. Hita chu. Nei ga lungset nau le, nei ga khohsah nau le, mipi sah le lhanga, u le nau, nu le pa, loi le gol. Alim to sa ta. Tuna chol le na nga, na o. Tel kha le pa de ka hi. Insung mite toh, ute chengin, mipi nangho hi, chibe, chibe tia, va, te le koi in sa ko kane pu hin. Hijeh chun, thil ijakai bol thei, Achungnung Pathen in, umsa, sunga umlou umsa thei. Tuna cholna umna nau hi, itoh thei nau lampi cheh a pan thei. Abanin, thusei thei jong ka kon, tampi jong kasei thei pon, keiho, insung tu le cha hi na dola. Ka umdan u, chapang te jong, chuteng le, tua khangthah cheng jong hi, helou jong, sei ngai, sei ngai lou jong kahe poi. Kahin commander nu themcha khat kaga sei. Tuna Limnu hi ani nei ti thu khat. Kapu chanu chu, tuna, Lamkhen teng le pa hung le dinga, Lamkhen dinga anu hung hita. Abanin tuna Jalungnu hi, kapa chanu ahi. Abanin jong, bangphat hamphat nan kinei man, kinei le um lang, keiho kachanu, kapa chanu, khat jong um nalai. Ahelou lai ho. Kati ngai leu ahilou le, ka umdan chu, keima ga he kam kama, cheng khat cheng ni kaga sei. Adinmun dol a chu tuna he, seithei lang tamtah sei kanei pi. Ahin koi la a jong, thusei la sa kha hilou, thusei la sa hilou. Naote cheng jong, kasei ding le, jong le, sei jing. Athusim, ache dan chu, molmo kum jong, cheng khat cheng ni, kasei, kasei. Ei chung dik dik te jong le, naote hon. Keiho le keiho phat ga kiti jeng ho. Alim lom a chu, kahung din mai mai ta chu. Seina la sei hi un le mai lom. Keima chu sei. Inpi pu phat ati le kei hung ding jeng in. Ihem ti le koi tabang in la gel leu, na dat mo, na dat mo ti vai. Hijong le la. Ka ha sei behseh louvin, ka houlim masangin phat masapen tah in. Tuni ka sopinu ahilou le, Insung mite dinga anu lunglup ni jongle, phat loupi tah kaga mu a, holou kodoh la houlim thei dinga ka um jeh in, phat chungnung in kathangvah in e. Tuni nitabang dinmun ahin, chate ahin, natupa ahin, tuni hilai dinmun a hi nang napan thei hi ti uva hin ngansi ngai. Tuna kasei ding ho jouse hi, akhoneipa hina a, katupa Paokeng kamcheng kahin sei ding ahi bou e. John ama hung houlimna chun program among ahilouva hung houlimna kasei in, chapang ahi vangin hi dol khat in, eiho chondan neite, gui le ba kisutte hi jeh chun, ahoulim chu ngai leu chun, mi upa dinmun a houlimna ahin man e. Ahile, ihat niu hen lang ijon niu hijongle, kholou po dol a houlim ding jong angai jin, pute dol a houlim ding jong angai jin, unu upa hi dol a houlim ding jong angai jin. Gasei sao be leng, aboncha keiya chu kei ju kai soh kei uve. Pute jong kei ju kahi uvin, haosate jong kei ju kahi uvin, upate jong kahi uve. Hiche dol a chu abibi a hi aphat, kahung kilhah dildil uva hita chu kahin sei u ahi. Tunia langkhat a gasei ding chun, tunia hiche lai insung mite, Paokhoneh insung mite hin, langkhat a gasei dingin keiho ngaito dol le kholou po dol in, Paoneh insung mite, insung lele a hi kana le sona so ahipon, Phaijol khopi sung sese a, ahilouleh Phaijol khosunga hitabang dinmun, ahilouleh lhaset, muiset, so ahi ti chu ihetsau jongle vela kaga phondoh ahi. Insung miten atumbeh a ga kilahdatna diuva la umpon, tuni kangaito uva ahile, hiche lai khosung mi jong, khochen vengchen dol in jong akihamsen, hamse kikisan, ahilouva ahile, hinkho dol a, mihem hinkho ahilouleh, mihem kisim dol in jong, tuni hin mi khat kalhom be na jeh u chun, hiche lai khoneipan jong, pohnatna lentah akinei e ti chu kaga phondoh ahi. Chule, tunia, hiche lai insung mite keu hilouva, Phaijol khosunga, lhilonna le kana, ahilouleh kakanau le, kalhilonnau, kalunghemnau a, keng le kanga, nu le pa dol hihen lang, pi le pu dol hihen lang, u le nao dol hihen lang, tu le cha dol hijongle, ahung kikhom ho jouse hi, nabonchauvin nakikhotto thei pon, nabonchauvin ijemti le kisalam jou pouvin, kala kisalam loi jong um intin, akibol khalou jong um intin, hijongle, tuni nidan phat hin, Phaijol khoneipa hina le Phaijol haosapu hina nahung kikhom ho jouse nabonchauvin kajanau salam kahin bol uve. Ima bangin, tunia ihasei a ahile, houlim them e lang tuna hi ken, haosapu hina jong kasei nom aumin, tengle mipa hina jong kasei nom aumin, insung hina jong kasei nom aumin, seima bangin, seidoh ding tampi aumin, ahivangin, chapang cha changin kivaihom a kihi phat in, tampi seidoh dinga phatah tah jong seidoh theilou tampi aumin. Injon ka un jong phabep khat ahin seitan. Amau toh keiyu kikah dol. Anu jong keiyu chanu ahin, tuna longlum nu jong keiyu chanu ahin, abana tuna pa cha jong jinu jong keiyu mama ahi kit. Hitabanga chu hung kikhui lhah beh, hung lhah beh kahiuvin. Langkhat in chua kasei ma bangin, injon katupa upa dol in ahoulimin, ka u pute dol in ahoulimin, nang tuna haosapu hina nahoulim ding ahi ti jeh a chu, hiche dinmun chu kahin lah ahin, kati ma bangin houlim thei jong kahipoi. Hijongle tuni hin Phaijol khomite sese, tuna longlum nu Neijalam hi, Ka ngailutnau vetsahna le, chuteng le, ka khohsahnau, ahilou le, ka lhahnau vetsahnan, hiche Phaijol khomite pumpi thalheng in keiman pon khat hin silpeh ing kati. Hiche chu kholou pohdol a kahoulimnau hitante. Seikhel seival um le kingaidam u hite. Phaijol khomiten ka lhahnau nahi e. Mi ngaidam uvin lang. Mi lunglom kei jen kasei ding khat kasei hai. Tuni kin chungchang a hin, pute dol ti dam, ahilou le, asopi cheng ti dam hin. Imacha khamkham hijongle, tehso thusei le, junam ticha hijongle. Ama ngailutna le, tute chate ngailutna jal in, gancha khat jong, insung miten ahin lehlut uvin, hiche jong chu kaga bol thau ahin, bepa sei ban jom a chun jo teng le, tuni kin dol a, sopi cheng in, isei le nom mo in, neilam toh kilhahna dingin gan pum khat jong ahin lehlut uve ti chu kaga seidoh, phondoh tante. Ban, che kit utin, tuin, houbung phat hung hin tin, sei ding, bol ding dol inei u ahile, khatvei houbung tina dingin, phat khat ga koi u te. Ipi a ha chungnung pa Pathen ka thangvah in ahi. Tuni nikho hi i gai la ahile, koima cha chan dingin jong akidei pon hijongle, Pathen in aloupina phondoh ahi ti jong hi ga het diuvin ka dei in ahi. Mihem in i dei phat phat na thil kichang thei pon. I ginchat lou lai lai le, aloupina hi atahlang ji e ti jong chu avel a i ga het diuvin kahin dei in ahi. Tuni nikho a ka jolnu ahin, tuni nikho a bei hi kei dinga ka jol tahtah ahin. Ka min hon hi themcha khat jong akikhetna um pon. Hiche chunga pastor agamkai a ahin, synod na ahin, chujongle sah le lhanga hung kalsong u le nao sopi ho jouse nabonchauvin ka jana ka ga pe in ahi. Kipa umtah vah jengin thi chung hihen lang hijongle hitobanga thil loupi tah i ga chan ho hi, lhasetna ahiloule hamsetna i jon niu hihen lang hijongle hitobang phat loupi tah i chan thei jeh un avel vel in hatchungnung pa Pathen ka thangvah in ahi. I sei ma bang uvin achate hon jong ahin sei tauvin ka jolnu hi ga kisei jao jep le mi um thim thei lou, akeng adammo a kibai vanga hi chomcha khat jong tou thimna manpha na nei pon, ajeh chu atu achate hi akhohsah jeh le lungset jeh a hitobanga hi hinkho ana pui ahin. Jingkah lang le phaijol a um e ti le, nilhah lang le phone ga bol le, Jalukie langa um. Hitobang tah a chu kisei mo tah a hinkho pui ahin. Kum masa chun adammo in, hiche a vang chu ama jong akigingcha pon. Tu chung ka nat vang hi jol, ka thi teitei ding ahi ati. Ipi hijongle Pathen in, Pathen a kingai le chun, Pathen in ima jouse na lampi na honpeh ding ahi. I thi a jongle Pathen a dinga i thi diu, i hin jongle Pathen a dinga i hin diu ahi. Chujeh chun nangin jong phatechan in kigel in lang hih in. Thi dinga i kigel a hijongle Pathen koma kingaplhahna khat nei angai in. Chujeh chun ijemti a hile na thi lou jong bai ahi. I thi tah a hijongle Pathen koma phatechan lung i kingap lhah ding, lungmong sel a thi ding gel ding ahi ti chun, kana kihou hou ji hon in. Adah pah in, tu phat in, ginchat le hel in hitobang thil in tu ahile. Sei ding aum pon, Pathen thilgon chu mihem in kipel thei pon. Hiche laitah a hi Pathen aloupina hung kilang ji ahi ti chu vel vel a kaga phondoh ahin, nute kiloikhomna a jong kajolnu hi. Imacha kisumona jong anei pon, chujongle, tu le don le kaidol ho a jong imacha pao tam jong anei pon. Mi phachom tah, mi numan tam tah ahi ti chu tuni nikho a kaga phondoh ahin, tuni nute kiloikhom KCN langa jong member khat alhasam tai ti jong chu kaga phondoh ahin, chujeh chun keihon kangailut nau le kalhah nau, vetsahna in pon khat kaga sildoh, kaga silpeh nom un, chu keiho phat man achaina hitante, tohkhompi teni chung uva lang hung silpeh hon le tan. Peter nu hi mi vangpha tah hina khat kamudoh in. Ajeh chu Jalukie houbung member khat hina in jong, Jalukie houbung in jong lhahna eimanpeh uvin, tengle Phaijol houbung in jong member khat hinan ilha uvin, ama hi chan vangpha tah hina chu houbung ni a member ahi ti jong chu aseidoh uvin. Chuteng le achaten jong ahin seisoh kei uvin. Akhosung mi ho hin kahesoh kei uvin itobang mi ahi keihon jong. Teng kal a sah le lhanga u le nao khat le nin jong nahet diu ahin. Ahin sei bang uva chu aboncha sei jouseu chu hisoh kei jeng, umthim ti neilou, ahivang mi dammo, mi chatmo ahi ti chu ahin sei bang uva chu ihet u hin, chungchon in ningkum a adam a adammo in ken jong ani lha khat kaga ve lhon in, adamdoh talou dinga kakoi ahitan. Hijongle Pathen lungset in achate, ajite, insung mite, Pathen henga taonau, tengle akingailutna jal uvin tuni chan hin hinkho thakhat ahin mang khom kit uvin, gel sanga Pathen in insung mi tengle ama jeng jong ahinkho mapuipeh ti chu ken jong kamudoh jal a cheng khat cheng ni kaga sei hin tin, tun phat chaina pen in Pastor pa uvin phat eimanpeh un tin, aman phat chaina ho geiya ahin lah ding ahitai. Tu kiti phat damna eipeh u amasapen in Hatchungnung Pathen thangvahna kahin pe ding ahi. Chule Christa jal a katohkhompi Synod sunga henlang gam sunga kho le venga houbung lamkai ho chengse le keng le kanga sopi u le nao ho, sopinu, nu Tingneilam, lungdamsa lhahdohna dinga hung kalsong ho jouse jong nabonchau chunga Pakai minin nachunga kipa thu kaga phong kit in ahi. Phat ho kaga man masangin ama lung chunga lahdoh ding henlang, pohsah ding ho jongle insung miten ga sep khet khen u hen tin, akong ho semchai ding lou phat kahin man ding. Hichun tun insung mite ga Kan kap na chu. Hello. Damsel o. Mel kamu lou tan, damsel tan o. Bye bye. Damsel in si pa. Pathen thu mun khat mun ni ga simdoh nom in. Semtilbu bung 50 chang 1 a kona chang 3 gei. Joseph chu apa chung vohnan akinei jin, apeng jah jengin amai achop e. Alhachate chu apa tahsa monmang thei louna dia limbol din Joseph in aseipeh e. Mon thei louna dia limbolna hi ni 40 lut ji ahi. Egypt miten Jacob chu ni 70 sungin pul adouve. Isaiah bung 66 chang 13 lai hin, minun acha alhep mong banga Jerusalem khosunga lhem mong nginge. Pathen thu hing simdoh nau Pathen in thu. Chungsana khopi nomtah chu. Chua ni lungngai lungthimna jong 23. Pakai lhacha keima Pastor Lenkhokam hin Nu Tingneilam hi hichelai khosung, houbung sung le hichelai a kona hi Pa Pathen, Chapa Pathen chule Lhagao Theng Pathen mina lhahdohna kanei ahitai. Neina kiginpi ulang Pathen henga taona nei taute. Hatchungnung Pakai Pathen, nalungsetna loupi tah kachang uvin. Tunin Pakai keihon kabol theilou, nangman kachung uva naloupi kiphonna dinga neijampi u, neikoipi u. Hiche kasopinu chunga thina vai in homin, Pakai tunin ama galjona hinkho ahin pui thei kamu jiuvin, ama jal in nanga kipa thu kalhut un ahi. Mihem hi Pakai ipi kahiu ham keihon kahethem pouvin. Hijongle nangin mantam tah a Hilai hana, hitabang eisusah ho, khosunga, gollhang ho, nangho jouse jal in jong, Pa Pathen thangvahna kahin pe kit ahi. Ipanna chi u min Christian hinkho inei nauva hi, dih chom chom a kilhemto ding, kisasah ding le, hitia kihinto dinga, Pakai Pathen in eigon nauva. Tunia nanghon chengse jong hiche laiya lumnu, inu, iniu, ipiu a dinga, nangho jousen panna nalah uva. Adang mipite jong bailam thetna konga hiche ama ajona pena, leitol chopelna thei dinga, hatna loupi tah chan gei, eihin puilhung uva. Hatchungnung Pakai Pathen chu avel in thangvahna kahin pe kit in ahi. Pathen thu mun khat hin sim inge kating, kasim chai tengle, vahchoi la sah toh, nangho jousen hiche laiya ama leitol pelna ho ol ol a, aban ban a hin che diu ahi. Thuphon bung 21 laiya hin, chang 3 a kona, laltouna a kona oging tah a thu kisei khat kajan, ven, Pathen chenna in chu mihemte lah ahitai. Pathen in amaho achenpi a, amaho amiteu hidiu. Pathen in amaho achenpi a, a Pathen u hiding ahi. Amit uva kona amitlhi jouseu atheh hulpeh ding, thina umtalou ding, lunghemna le kana, thohgimna jong umtalou hel ding ahi. Ajeh chu thil masa chengse kitolmang soh ahitai, ati. Pathen thu hing simdoh nau, Pathen in avel in thu phatthei boh peh tauvinte. Tuni eiho tahsa mihing ihina lai jeh uvin, hiche thina leiset kikhenna iga gel uva ahile, hinkho avel a mu kit lou ding chu iga gel ahile, imitlhi hung soh ji ahi. Amavang Christa a thi ho jouse, ahilou ahile, Christa a dinga lungmong sel a eidalha jouse a dinga chu, tuni kiti hi amaho a dinga hi nop kipatna ahi. Ajeh chu hiche leiset hi anom e iti uva, tuni a hi ipi khat hi, kin khat inei uva, party inei u ham, ipi ham khat inei uva jongle, ajing le athai le, lungnatna thei ham, hiche kin pa chu hilou ahin. Mihem in hinkho a dinga hi, niseh a hi, nisose a kipana kimu jou lou hi. Nikhat le kipah ding, nikhat le ilunghem ding, nikhat le hitia chu imitlhi soh ding. Amavang hiche Bible a in sim u, Pathen thu a thuphon a asei chu ipi ham tile, amaho chu genthei hahsatna nei talou diu, lungdon lunghemna nei talou diu, mitlhi sona nei lou diu ahi ti hi. Hichun eiho jouse jong hiche kom ilhun theina diuva chu tu kiti phat inei uva hi Pathen toh phatecha hi. Ama a i um hinam, Pathen het hiu hinam, Pathen a hi ithi teu le lungmong sel a ama kom hi ilhun thei diu hinam. Ama koma lhung ho jouse chun tuna mitlhi sona anei talou ding. Ama koma lhung ho jouse chun tunia genthei hahsatna ho anei talou ding ahi. Hiche chun hiche lai mun ilhun theina diuva chu ibonchauva habol a ikibol cheh diuvin ajona penin Pakai min kahin tumun ahi. Tunin hiche laiya isopinu, ama hi avel a hiche lai khosung le hiche lai houbung mite toh ilhat khom kit talou diu ahi jeh in ajona pena ama ivailhah na diuvin leilhang khat chu gasei lut u. Pathen henga ken taovin neng kating, chuting le lasah le ama leibuh le hin kop diu hite, tao ute. Lei le van sem le kihou jouse eisem u hing jing vana um ka Pau Pathen. Pakai tu kiti phat hiche lai tahsa mihem kihou chengse hi holmun katiuvin Pakai. Athi ho jouse hiche lai muna hi kahung kihol diu ahi jeh in tunin hiche lai jong kasopinu hiche thi holmun a chun kahung lupsah tauvin. Tahsa a kihon athi katiuvin amavang lhagao a nangin hiche ho hi a imumil bou nati in. Nanga a um ho jouse chu a imumil ahi a. Nikhat le Pakai hung thou kit a nangma kom hung thou ding ahi. Amavang hiche. Lang ho di mo, lang ho. Lang ho, lang ho. Aisha, chok ta. Hon ta. Amani hon ta. Are la ya bun ya bang ni. Na mo dan. Au. Amigo. Welcome back, Ate boy. Kimai tong. Duang. Pasal ni jang. Ani vo ne va sen vin. Nu lha na ne han kung. Tui ten ne, ne po sen va sen ne vin nam sen ta in lang le la vo nam se vin bon vin. Kani ta. Bu um lou, bu bei ta a, nga u ji no a, rest a bol hi. Amo lha cho, lha cho ho. Lha chon bu ne do hin. Ha ne ta, ha ne ta, a boi pun sep. Sa sep di jong cho. Bu kiti ma, bu kiti ma, bu ya. Lang tung u. Aya, mai ka jol mu he. Mai ka jol pa. Ha ne ta, ha ne ta. Post ka bol tung u. Aya, kino tung u. Post ka bol lo. Ka jol nu a. Da. Oti, oti. Rok tu sei tao ngo. Bu va le ve tao pa mai dan dan. 15 kg be pha di so. Lha cho. U mu da. Me da. He chai di ta ve, kipa me. Kithopi ho jouse, boncha sung mite jouse. God bless you all. Ano ida ha nau. Ado te chan chan tin. Ban se be ding um poi, nap se be boncha ve. Anu, hin ngai val jing e, tuni kho jong hi, nang um le chun iti nop ta dem, jali ke che ding ong. Hinla, nang um talou jeh in che ding ong, ka lung um tapoi. Jongle nu, che lou thei le pon, cha den tute. Hin ngai lheh uvin, ka chena jousen lungmit in alang jing in hijongle nu, hung doh ding le kin ka hung vil ji chu anu, lungmit in kichol tan.